Ulutaga meda goleva ena mataka edaidai e sega ni balavu sara. Lotu balavu tiko na lotu tiko na caka na qaravi sakaramede vakayamu Turaga na lotu vula vou. Eda sa tekivu na mata tiko na ituvatuva ni levu ni lotu sa gole tiko na lotu sa levu tiko tu ma kila ni yabaki sa oti. Cakacaka ni veivakararamataki levu era cakava tiko na valenivolavola ni noda lotu ena kena qaravi tiko na veivakararamataki ena veiwasewase e va ni noda veiyasana. E mai na Vanua Levu, na Vualiku, na Tokalau, otioti vei keda qaravi tiko vei keitou ena Osooso Nabua. Ena cakacaka ni kena saga me vakararamataki na ituvatuva levu sa lako tiko kina qo na noda lotu. Na kena ulutaga tiko na veivakabulai vakayalo e taucoko. Na mission levu ni lotu sa lako tiko, vision me vakayacori na loma ni Kalou ki na noda bula e Viti kei na veiyasai vuravura. Vaka kina na kena mission, na kena sagai me cakacakataki na veitalia levu me rawa ni qaravi kina na cakacaka veivakalotutaki, ko na tolu na E, tolu na V. Veivakalotutaki, na veivakatorocaketaki ena vuli, ka vaka kina na bula sautu vakaiyau. Ka kena ulutaga tiko eda goleva tiko kina qo loma ni tini na yabaki sa tu e matada, na veivakabulai taucoko, veivakabulai vakayalo taucoko. Ulutaga au gadreva meu vosa kina vakalekaleka vei keitou ena mataka edaidai, na veivakabulai e taucoko me tekivu mai vale. Ke dua na vanua me dau tekivu kina na Centenary se Wasa Susuva, lotu se levu tiko tu, me ke dua na vanua me dau tekivu kina me cakacakataki kina na veivakabulai e taucoko, me tekivu sara ga mai vale, me lutu sobu mai ko na duru ena ka sa tolu na E se tolu na V, ko sa tuvatuva tiko na lotu, me tekivu sara ga mai vale. Raica vata kei na isu eso sa tara tiko na bula ni vuvale ena gauna oqo. Ena matai ni wasewase ni vula o January, matai ni 15 days back, a lako na nodratou itukutuku na ovisa. Via 14 tu na kisi ni veivaqaseni. 14 tu na kisi ya, via 13 se 14 ko under 17 years. E tolu beka sa ova tiko yani ki na 20, 30, 50. E ko ratou na 17 ya, e via 13 se 14, e yaco tiko ga na veiwekani, via yaco tiko ga i vale. O koya e vakayacori vua e veiwekani, e voleka, e wekana voleka ga kei koya ko vakayacori vua na. Sa via dua na sikinala ya. Sa via tukuna tiko mai vei keda ni sa gauna bolebole tiko. Na vuna au digitaka kina na ulutaga tiko mai vale. Keitou na tabacakacaka mai nikua, ulutaga keitou goleva ena yabaki qo ya. Holistic salvation, veivakabulai taucoko me tiko mai vale. Na veivakalotutaki me kau sobu mai vale. Me kila o ta na cava na nona itavi ena cakacaka ni veivakalotutaki mai vale. Me kila o na na cava na nona itavi ni veivakalotutaki mai vale. Me kila o gone na cava na nona itavi ni veivakalotutaki mai vale. Ka vaka kina na vuli, vakatorocaketaka na vuli. Ka vaka kina na bula sautu vakaiyau. Me tekivu sara ga mai vale. Kena ikarua via, vaka au via semati keda kina, na donumaka tiko qo me ni oti mai na siga ni sucu ki na, vakanamata tiko ki na otioti ni Siga Tabu ni Lede. Qo donumaka tiko na gauna ni Epiphany. Ni oti 12 ni siga na nona sucu o Jisu. Epiphany na vosa, kena ibalebale na nona vakatakilai koya tiko o Jisu. Vakatakilai o Jisu ka sema tiko so na kena vakadua vaka iVola Tabu e ordinary times. Lutu tiko na gauna ni solevu, ni oti na solevu kei na dua tale na solevu. Kena ibalebale oti ni solevu na nona mai sucu na Turaga. Ki na noda vakanamata yani ki na gauna ni Lede. Na Lede na tekivu beka tiko na ika19 ni Feb. Oti ni Siga Tabu ya, sa matai ni Siga Tabu me tekivu kina na Ash Wednesday. Au via semati keda na kaleda levu ni lotu. Kena ibalebale eda lako curuma tiko keda, donumaka tiko na gauna nona manifest-taki koya na Turaga. Na vuna ko digitaka kina na vola i Joni, na matai ni cakacaka mana e cakava o Jisu. Gauna nona vakatakilai koya. O Joni e vagataka na cakacaka mana e vitu na ka, vitu na signs e vagataka o Joni me vakatakilai Jisu kina o cei o koya. Me sema tiko kei na nona inaki ni volavola ka tiko na Joni 20:21. Ni sa volai oqo mo dou vakadinata ni sa i Karisito o Jisu. Sega ni Jisu Karisito, biuta mai o koya, ni sa i Karisito ko Jisu, Kristos na nona itutu vakalou, Anointed One, ni sa Karisito, Kalou o Jisu, dua kena vakadewa. O Kalou o Jisu, na Luve ni Kalou, ena rawa na bula ni vakabauti na yacana. Koto tiko na nona itukutuku o Joni ya. Ka vakamacalataki Jisu o koya na Joni 1, e present-taki Jisu ni sa i koya ga qo na Kalou ko vosa, vosa mai tamata ena bula nei Jisu. Vosa tiko ga o koya vakalekaleka sara. Vakabula tiko ga o koya na vuravura ni vuku vaKirisi. O ira era na dredre me ra ciqoma ni Kalou spirit me mai tamata. Valavala ca. Sega ni rawa, era sega ni rawa ni vakaveiwekanitaka o ira. Kalou, Kalou savasava tiko ga. Na tamata, tamata savasava. Dua tale ivakavuvuli ko na Gnosticism, na vuku. E volavola tiko o Joni, donumaka na gauna oqo, ka via Ka via usu cake tiko me vakadeitaka, kua ni misitaki ira ni Jisu ga, ko na vosa mai tamata, vei ira sega ni ciqomi ya. Au via semati keda kea. Ka vola tiko o Joni, ya na vuna e vakayagataka tiko na seven signs. Vei iratou na kosipeli, miracles. O Joni e vola ena vakavada vaKirisi, a ivakatekivu ni cakacaka mana, ena vosa vakaviti, ena vosa vaKirisi, a ivakatekivu ni vakatakilakila. Vakatakilai koya kina o Jisu. Ena vica tale na ivakatakilakila, au laveta tiko ga oqo e dua, Joni wase 2, na vukica na wai me waini. Au na via wasea tale toka ga na ikatolu. Nona vakani ira na le 5000. Dua ya nona vukica na wai me waini, nona vakabula na turaga, luve ni turaga ni voli mai Kapenaumi, tiko na wase 4, na wase 6, nona vakabula na wase 5, na nona vakabula tauvimate ka davo toka na silisili mai Petisaita. Vata nona vakani ira e 5000, nona lako e dela ni wai, nona vakabulai Lasarusa. E levu na scholars era tukuna tiko e walu. Na kena ikawalu ni signs, nona mate ka tucake tale, me vakatakilai koya ni sa i koya na iVakabula. Ka saga tiko o Joni me vakadeitaka vei ira ni o Jisu ga oqo na Kalou ka vosa mai tamata. Vei ira, o ira e dua na vakavuli tu vei ira, na keda na tamata e rua ga. Na yagomu vata kei na yalomu. O yalomu me kaivesu ni yagomu. E qai galala o yalomu ni sa mate na yago, nona vakavuli tiko ira. A sega ni rawa me tamata na vosa, na me vakausaka oti. A na vuna e nona present-taki Jisu o Joni, au lesu vakalailai ya. Ni vakatekivu sa bula ko na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou na Vosa, ko na Vosa a sa mai cava? Tamata. A rau sa tiko vata kei na Kalou ko na Vosa, a sa yaco me tamata ko na Vosa. Ko vakatamata ya, ko na rarama, kevaka ni wilika na wase e 1 ya. Oti ya sa qai kauti Joni mai o koya, Joni Daupapitaisotaki. O koya oqo, ko na otioti ni parofita ko mai vunitaki Jisu. Me via convince-taki ira tiko, sa mai tamata. Joni Papitaisotaki vata kei iratou na tisaipeli. Ka ratou cuva vakalevu na nona vunitaki o Jisu. Oti ga ya na wase e 2, sa lako sara na mata ni cava? Cakacaka mana. A cava na mata ni cakacaka mana? E cava sega ni vakayagataki tale e dua na veivakabulai? Qai vakayagataka o koya na mata ni cakacaka mana me veisautaka na wai me waini. Baleta na Kalou ga e rawa ni cakava ya. Ko ga na Kalou ko veibuli. Rarama. Tawase qo, tawase ya. O nuitaka ni matata tiko, e? Tawase qo, tawase, ko vosa ga. Ko vata ga ko vosa tiko ya. Sa tukuna o koya, dou vakasinaita na saqa na wai. Na vosa ga veibuli. Ko na kena tau tiko ga na wai vei na waini sa veisau sara ga i kea. Qai lai taki vei koya lewa na wai, lewa na magiti, sa waini tu. Qai vakayagataka o koya na cakacaka mana baleta ni me rawa ni vakadeitaka, me vakatakila na iukuuku vakalou nei Jisu. A so ga levu na noda vakasama vakayalo. Na imatai ni cakacaka mana, ivakatakilakila kila qai laveta o Joni, e vakayagataka na soqo ni vakawati. Na veivakabulai taucoko au sa veivakauqeti vei kemudou na lewe ni valenilotu Centenary, tabacakacaka o Suva, Suva. Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me tekivu mai vale. Tekivu na tamata na Kalou, tekivu na Kalou vua na tamata e vuravura, tekivu mai vale. Vakatekivu na were, vakatekivu rua, sa raica na Kalou ni sa sega ni vinaka me tiko duadua na tamata, sa qai bulia. Tekivu i kea na matai ni vuvale. Lau kina na matai i Atama. Oqo dina na sui mai na suiqu, kei na lewe mai na lewequ. Matai ni veivakacokotaki levu e cakava na Kalou ena iVola Tabu. Mai vale. Sa qai kila kina o Atama ni o koya na tagane. Sa qai kila kina o Atama na cava na bula. Era sega ni solia vua na bula na veika bula sa ra tu ya. Dina ga ni sa vakarautaki vinaka tu na were o Iteni. E se tiko e dua na ka, vaka dua na vacuum e tiko. O Atama sega ni tukuna vua na Kalou. Na Kalou ga vata kei koya ni kilai keda, ni buli keda. Sa qai cavuta o koya na vosa ya. Vakatekivu 2:15 lako sobu ki na 18. Sega ni vinaka me cava, tiko duadua na tamata, yavu ka buli kina na matai ni vuvale. Me vanua ni veitokani vinaka duadua, me vanua ni bula vakaibalebale vinaka duadua. Me kila kina na tagane ni o koya na tagane. Me kila kina na yalewa ni o koya na yalewa. Nona cauravou tubu cake tiko qo. Me kila o koya ni cauravou ni se tu ga i vale. A na vuna da, keda na iTaukei, dua na ka da dau vakabibitaka qo, nodra tiko e bure ira na cauravou, e. Keda koya sa sega ni vakabibitaki soti. Keda sa vakabibitaki na 21. Sa qai soli tu vei koya dua na ki levu. Sega, o keda ya, a na vakasama vakavalagi. Soli tu vei koya dua na ki levu ni sa bau soli koya dua, sega ni macala me dua mai vei na ki ya. Rau tiko, e? O keda sega, dua na ka vakabibitaka, nodra tiko ni bure ira na luve ni cauravou. Na gauna ga tiko e bure kina, sa kila o koya ni sa tagane, sa lako vua na vosa ni tagane, sa vakavulici o koya me tagane, o koya na tagane, e cakacaka vakatagane. E, o keda ya. Ko iVola Tabu ya. Vaka kina vei ira luve ni gone yalewa. Na gauna ga sa lako kina na nona tauvimate vakamarama, tevu sara ga na kena ibe, caka na vakabogi va. Keda qo sa sega soti. Me kila tiko ni sa gone yalewa, sa tau vua na vosa gone yalewa. Sa kila tiko na cava na bibi ni gone yalewa. Ia ka ni kurabui, levu ira na luveda na gauna qo sa lai kila tiko na nona cauravou, sa lai kila tiko i vei? I tuba. Sa lai kila tiko vua na talevoni. Vei ira luveda goneyalewa, sa kila tiko na goneyalewa, sa lai kila tiko i tuba. Sa lai kila tale tiko vei ira na itokani. Sa lai kila vua na talevoni. Ko na vanua dodonu me lako kina na first hand information about the realities of life. Vale. Emeni. Wananavu. First hand information. Me lako i daligana qo me kila tiko na cava na bula. O cei o yau i ke? Mai vale, na vanua tukuni tiko, sa ka ni rarawa. Levu na luveda na gauna qo, sa rarawa tiko na noda guilecavi keda. But the information dodonu me lako vei ira, sega. Sa levu na information sa lako tu. Na vuna e digitaka kina o Joni. Na lesoni tiko kina. Matai ni vanua e vakatakila kina o Jisu na nona iukuuku, vakatakila na Kalou. Ena soqo ni vakawati, tukuni e tiko ena soqo ni vakawati. Matai ni ka au wasea. Tiko o Jisu ena soqo ni vakawati, baleta na soqo ni vakawati na ka bibi. Me vakananumi keda o Jisu, ni laveta so na lesoni qo, vakayagataka o Joni na imatai ni cakacaka mana i Kena i Kalili, me keda na waimaweni. Ena soqo ni vakawati, matai, me vakananumi keda na bibi, na tabu, na savasava ni bula vakawati. Au nuitaka ni matata, maroroya, maroroya. Me tekivu kina, veivakalotutaki, veivakatorocaketaki na vuli, bula vakaiyau. Bibi kina tabu na savasava ni bula vakawati, ni bula vakavuvale. E sa ka dina rarawa, bibi kina tabu savasava ni bula vakawati na gauna oqo, era sa rogoca tiko mai tuba ira na luveda goneyalewa. First information, lako i vale. Sa vuravura levu era sa tiko kina na luveda na gauna oqo. Expose vakalevu vuravura. Au sa nuitaka tiko vei keda na tama na tina, keda na nau, se tiko na icegu ni bula. Soli tiko na ivakasala donu, vakasavasava. Matai ni ka au wasea, bibi, tabu, savasava. Nona kila na gone ni lako mai dua na vuvale. Na values ni vuvale ya, na morals ni vuvale ya, na itovo ni vuvale ya, na ivakarau ni vuvale ya. Me kila tiko ko na kena bibi. Ni qai curu tiko mai ko katuba sa tiko na vakasama, tiko na vakanananu ya. Bibi kei na tabu savasava. Bula vakavuvale. Bula vinaka na veivakararamataki sa lako tiko qo, sa nanumi tiko me sa veisau beka na yaca ni veiqaravi ko tiko kina na talatala na gate me sa family ministry. Au nuitaka tu ni dua na gauna me sa dua na department vakataki koya na family ministries. Oti ya me ratou qai ruku ni ministry ya me tiko kina na valenivola ni turaga, valenivola ni marama, YPD. Na gauna qo sega. O ratou lako mai dua na doka ni vale, o ratou ya, o ta, o na, o gone lako mai doka ni vale. Na lotu qai mai tawasea tu na lotu. Dua tani tu na valenivola ni tabagone, dua tani valenivola ni marama, keitou na turaga sa qai vakarau tekivu tiko ga ni valenivola. E ke sa vaya na bibi ni vuvale. Au sa nuitaka tu ke rawa ni vica na yabaki mai qo sa rawa ni dua na family ministries. Under family ministries, umbrella levu ya, tiko kina valenivola ni marama, turaga, qo ratou buli tuvatuva na marama, lako ga na ratou ulutaga. Ulutaga ni se tabagone lako vaqo, ta lako vaqo, sa qai kea. Mai matau lako i ra. Qo ratou sa buli program tiko ratou na Siga Tabu ni Gone. O ratou bulia ga na ratou tuvatuva vakataki koya. Me qai buli vaqo na Siga Tabu ni Gone, program Siga Tabu ni Gone, ulutaga Siga Tabu ni Gone. Ratou sa ulu vata i kea na valenivola ni tabagone, valenivola ni turaga, valenivola ni marama. Emeni. Qo sega, ratou bulibuli na marama. Macawa ni masumasu ni marama. Qo, qo, qo. Levu ga na tuvatuva. We need to talk issue. Issue ni noda bula qo. O vuravura sa tukuni tiko mai. Pornography. Veivaqaseni. Sa tubu cake tiko ga. Ratou soli tukutuku na macawa sa oti, keitou soli tiko tu na ovisa. Keitou kerekere me tou lai vosa yani. Keitou tekivu sara na nodatou tamata caka munikau. Me ratou mai vakararamataki keda na issue sara ga ni bula lako tu qo. Ratou dau lako vosa vakaveisei Viti. Dua na ka ratou dau qarava, lako na scene. Scene of crime, e? Crime scene, na vuna caka kina. E vaka beka, tutu ni vunau. Koya. Caka sara tu ga na tutu ni vunau. Tekivu mai vale. Totoka na isulu. Au nuitaka ke lotu vakavuvale sa siqi, sa sulu vulavula vaqo. Io. I walk the talk. Au bula tiko na tabacakacaka munikau, kila tiko turaga levu, au tutu koso vaka. Kevaka sa rawa ni da vaisulu. Siga Tabu qo, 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 me da lako vakalotu, sutu vinaka mai, seru vinaka. Vinaka na kena ka levu qo, kena damudamu i ke. Qai dua mai na kena taube. Cava ni sega ni rawa kina vaya, me da cakava vakavuvale, da sere vua na Kalou, da qarava na Kalou vakavuvale. Raica tiko na gone, raica tiko na gone, sega. O ratou raica tiko na gone, sutu ga vakalotu i vale, sega. Tu na vakatoka sa, sere tiko. Na bibi kei na tabu ni savasava ni bula vakavuvale. Au nuitaka ni sa matata, bibi kei na tabu ni savasava ni bula vakavuvale. Na kena ikarua ni ka. Sa maca na weni, au sega ni sereka vakamatata sara na italanoa oqo ena so na kena vunau. Au via semata na vakasama oqo kei na bula ni vuvale. Sa maca na waini, sakasaka mai, sa sakasaka. Ira na Jiu dau toka na ka bibi na kena vakayagataki na waini. E levu na ka e symbolise-taka ki vei ira. Ena soqo ni vakawati e symbolise-taka tu na nona tu kece na isoro na veiwatini. Symbolise-taka tu ni rau tekivutaka rau a new journey as a family, as a husband and wife. Vakayagataki na waini ya e levu tu na kena ibalebale vei. Ia sa vakarau maca, sa vakarau sakasaka sara ga na soqo. Sa sega ni vakarau maca, sa maca, sa sakasaka sara ga. A sakasaka sara ga na soqo ni kena tekivutaki na bula vuvale. Ko na tekitekivu bibi duadua ya. Sega, lako o Meri, lai vosa vei Jisu me vaka ga na kena da dau rogoca. Levu era dau tu tale ga na kena ivunau. Tukuna o Jisu, na cava o iko vei au, se bera yaco na noqu gauna. Lesu o Meri, sa qai tu, dou rogoca, tukuna o Meri vei iratou na dau vakarautaka na waini. Ka ga e tukuna o koya dou cakava. O cei? Jisu. Kalou sa mai tamata. O cei? Na Vosa. Ke sereki sara vakamatailalai na ka tukuna o Meri. Ka ga tukuna o koya. O cei o koya? Ko tukuna tiko o Joni. A sa volai qo mo dou vinakata. Karisito, o koya na Karisito. O koya sa gole ga ni Jisu. E waqawa wale ga Jisu, o koya na Karisito. Ka mai tukuna tiko. Ka sa tukuna ga na Kalou, na Kalou ya. Ka ga tukuna o koya dou cakava. Lako mai o Jisu me tukuna. Ko ga na Kalou ka vosa. Rarama. Dou vakasinaita na saqa ena cava? Ko ga na vosa ya sa veibuli. Veibuli sara ga na vosa ya. O ratou sega ni kila e yaco vakacava. Sega tale ni tara, na vosa mana ga ko veibuli. Tukuna o Meri, vosa ga ya, tou cakacaka kina. Tou takica na wai. Tou vakasinaita. Tukuna o koya, dou takica vua. Qai lako yani vua. Vei koya dou vakarautaka na ka magiti. Sa toka duadua, era kena vakarau, dou soka vaka na soqo, lako tiko mai so na, ko na waini mamada ga, ko na ka gunu vinaka sa qai. Vosavosa o koya, a cava dou qai solia mai kina na waini qo? Sega ni kila o koya sa gunuva sara tiko ga na waini dina ga o Jisu Karisito vakataki koya. Ka sa ko vei wasea qo, karua ni ka wasea. Sa kena gauna vinaka meda sa veivosakosakotaki mai vale na vosa ni Kalou. Tukuna o Meri, ka ga e tukuna dou cava? Dou cakava. Vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou. Dabe na mataka. Drau virai mata. Drau virai mata. Raica na matamu, raica na matana. Virai mata. Tukuna vua, tukuna vua, tukuna vua. Mai na temi ni gusumu ki na qara ni daligana. Mai na boto ni uto mai loma ki na boto ni uto mai loma. Sega ni yali rawa ya. Sega ni yali rawa. Veivosakotaki na vosa ni Kalou. Sa levu na ka e vosataki keda kina o vuravura. Da vakarau lako vaqo na soqo, o na yalo ni katuni. O ratou me lesu mai vaqo i vale, ra vaka tu na katuni na gone. Da vakarau lako vaqo na soqo, so na ka e caka yani mera vosataki na gone. Sara lalo, soli vei ira na talevoni, so ra tukuni tiko, dua na ka e vavada sa lako tiko. Na talevoni sa vaka tiko e tamana vakaicabocabo, ka tinana vakacabocabo na gone. Which is very bad. Tamana vakacabocabo. Sa vaka tiko e dua ni meimei. Voleka, rawarawa, totoka duadua. Soli ga ni lako, soqo keda, soqo, soqo, soqo. Vakasosataka. Au sa vakatura, ke dua na ka meda veivakasosataki kina vakabibi. 21st century qo da veivakasosataki na vosa ni Kalou. Baleta na cava? O vuravura sa vakasosataki keda. All means, na ka, sala kece ga. Ena social media, na internet, sala kece ga. Sa vakasosataki keda kina vuravura. Au sa nuitaka vei keda na vakabauta, matalotu vaKarisito, meda sa veivakasosataki ena vosa ni Kalou. Da veivakasosataki ena vosa ni Kalou. A vakagarua na vakasama, na kena ikatolu. Au sa na wilika vei keda. E koto ena katuni ni cakacaka mana, katuni ni sign cakava o Jisu. Cakava ni sign, nona vakani ira e 5000. Nona vakarautaki vinaka na gone qo mai vale. E vica na ibuli madrai ra gone? E vica na ika? Kana kina e vica? 5000 plus. Se wili kina ira na gone kei ira na marama. A wili ga kina na turaga. Temi tale 12 na isu sinai. Formula kina iko ni vakasatamata sega ni rawa. Tukuna o Jisu, dou vakani ira. Tukuna o ratou, sega, sega vei keitou, tukuna o Adriu, kemuni na turaga, dua na gone lailai qo. Ni cavuti na gone, e cavuti o tamana, e cavuti o tinana, e cavuti na vale e lako mai kina. Dua na cauravou lailai tiko qo. Sa vaka ga me tukuna o Adriu, cauravou lailai qo, o koya e vakarautaki vinaka na kena mai vale. Kemuni lako tiko na cauravou qo, o tamana, o tinana, na utodrau, na yalodrau, e tu vua, baleta na cava? Rau vakarautaka vinaka na ka baleti koya ni se bera lako. Ke bale vei iratou, as a family, ni lako tu na gone ya, o ratou vakavuvale, o ratou muri tu, baleta ni vakarautaki vinaka na ka baleti koya. Na veivakarautaki mai vale. Na veivakarautaki mai vale. O Viti, o Suva qo, Suva Nene, dua tale sara na kena vosavosa. Sa levu ga na ilavo, lako, balance. Se cava? O toka ira wekada na Idia. Sa mani lako sara na ilavo ni cakacaka cava. Gone ga ni vasagi levu, dola na cava? Dola na paso. O koya na twisties, na bogo, na cava soti, na noodles, na chow, na cava soti. Qai siva tale na gone mai vale, siva na yani qai mai vale. Sa na qai vaqo, io qori, e $1. Vakarautaki vinaka na lima. Me vakarautaki vinaka na madrai mai vale. Me vakarautaki vinaka na lewe ni basikete. Emeni, e? Me vakarautaki vinaka na lewe ni basikete. Me vakarautaki mai vale. Na masu vata, na dabe vata, na veitalanoa. Veitalanoataka so na isu ni bula, na veivakarautaki ya. Vakarautaki na. E lako tiko vaqo tu na gone yalewa, sa kila tiko o koya qo. Ke so na cauravou voli mai vaqo, sa kila tiko o koya. Na information sa lako tiko baleti koya. Ka kece me qarauna, me yadrava tiko ni lako tiko vaqo, lako tiko i taoni. Eda na sega ni rere. Ke ra lako na luveda, e dau lako mai, dau sega, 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 sega. Keda levu na gauna keda sa vaka eda vesuki ira na luveda. Iko veivesuki ga baleta ni o leqa tiko, iko vesuki tiko. No sereki, caka vinaka nomu itavi, iko na yalo galala. Se mani vakacava na information na gone sa na qo. Information na sa na qo. Lako tu e dua, e vakarautaki vinaka mai vale. Desperate na viakana. Veiciciyaki iratou na tisaipeli ni vakasaqarai na ka me sotavi kina. O ira sara tiko ya. Qai dua ga na gone lailai. Lewe ni valenilotu beka, centenary. Vinaka tu na support mai vale. Sa qai tukuni, dua na cauravou lailai tiko qo. Qai tukuna Adriu na vosa ni veibeci. E yaga vakacava qo vei ira na lewe vuqa? Oti ni koya veiwasea. Au sa nuitaka na yabaki qo, ke dua na yabaki vinaka ni kena marau na vuvale, veivakarautaki mai vale. Keda na turaga, tama, marama, tina. Keda na iTaukei ya. Keda sa qase ga mai, sa lailai tale ga ni gauna dabe vata, veitalanoa. Se vei? Keda levu tu na noda va difficulties, levu na noda va deadline tu, levu na noda vadredre. O ira na kai valagi, sa qase mai, sa qai cava? Sa qai taucoko ga mai na veimositi. O keda sega. Io, lako ni vaqo, lako vaqo, sota i MHCC. Voto na basi, voto na taxi. A cava e caka tiko? Peleke o boy, iqiqi poki. Me sa kona iqiqi poki mai vale. We talk as a husband and wife. We live as a husband and wife. We fellowship as a husband and wife. Sega ni sivi iko mai gona, qai levu na ka mai vakacakava tiko. Via ka dina toka ya. Bula. As a husband and wife. Vakaraitaka na kena bula, na kena vosa, na kena draki. Io, mositi. Sega ni gauna noda date. Se tekivu ga noda veivosaki, noda vakawati. Ligamu yani, ligamu mai. Yabe cake, yabe sobu. Sa toso ga 30, 40 ya. Sa via 5 na inji. Lakolako sa lai 10 na inji. Lakolako sa lai liu yani, o qai muri yani. Tukuna vua, io, qai muri yani. Veivakarautaki mai vale. Ko sara ga. Vakasama levu oqo. Au nuitaka vica ga na tikina sa rawa ni dabe vakavuvale, da veitalanoa. Sa lako tiko nodatou macawa tabu. O keitou mai Manikau, neitou macawa tabu, keitou tekivu sara ga na first 7 days, keitou qai sema yani ki na tuvatuva ni wase Josua. Sa lako tiko neitou first 7 days, au tukuna na macawa na matai ni vitu na siga, whole of this year, masumasu vakavuvale, lolo masumasu vakavuvale. Macawa oqo sa tekivu tiko noqu veisiko, veiuqeti tiko vei ira vavakoso lotu. Masumasu vakavuvale. Baleta sa levu na ka eda engage tiko kina. Na lotu mada ga sa levu na tuvatuva e vakarautaka na lotu sa engage tiko. Mataveitokani siga Moniti, Tusiti marama, Vukelulu matasiga, Lotulevu lotu vakamatanitu, Vakaraubuka men's fellowship, Vakarauwai vuli sere, Siga Tabu, masumasu mataka lailai, lotu levu Moniti, lotu na yakavi. Sa rauta me rau tukuna so, sega na lotu sa rau sivia na tuvatuva, sa rau engage na keda vakalevu. Ni sa da engage vakalevu ya, qarauna nomu family time. Baleta nomu gauna mai vale as a father, nomu gauna mai vale as a mother, na sega tale ni rawa ni dua e somitaka tale, sega ni rawa ni dua. Ke o tala e dua me lai somitaka, ke o tala e dua me lai meimei tiko, ena sega ni rawa ga ni somitaki iko. Ko na second ya, na miniti ya, na aua ya. Iko na taroga tale ni dua na ka yaco, iko na taroga tale. Au tiko vei ena gauna oqo. E sa veivauqeti ka veibolei tiko. Mositinia, sa balavu noqu vakamacala. Kemuni ragone, nomuni qo. Ni kakua ni beca na ka lailai e rawati mai vale. Ko na gone qo, maroroya vinaka tiko o koya na lima na bula madrai kei na rua na ivakarau ni kana, e rauti koya ga. Rauti koya ga. E sega ni tukuni vei keda na italanoa, e sega ni galu e dua na ivalavala na ka baleta na gone qo. Na ka e tukuna, na nona respond, ni sa tukuni me vakayagataki. E sega ni tukuni iVola Tabu. Ka ga da rawa ni tukuna ni sa, ka baleta ko sa rogoci vinaka mai vale, sa tukuni mai vua, raica, kevaka e dua kerea na kemu, wasea. E sega ni vakacakacaka na nona qai mai wasea, sa tukuna tiko mai vua. Ko na ka lalai ya. Au sa via vakadreta vakarau tekivu na vuli. Dau maroroya, kakua ni beca na ka lalai e rawati mai vale. So vei keda lako mai vaqo i koronivuli, raica mai so na ka mai koronivuli, lako mai vale, ta, au vinakata me vaya. Baleta o koya noqu friend, o koya vaqo, o koya vaqo, o koya koci vaqo, o koya dau tiko na kaloko, o koya na vava, o koya na siba vaqo, au vinakata tale me vaya. Appreciate-taka na ka e rawata o na vata kei ta. Vuri tiko mai na matamudou na lako ni qo, e? Vuri sa na koronivuli, sa lai vidra na matamu, raica qo, raica qo, raica qo. O sa lako, o koya na lunch box e vaqo. O koya na water bottle e vaqo. O koya na beki me vaqo. O tara vaqo. Gone ni qito, e mu va pet vaqo. Ka ga sa rawata o na vata kei ta, appreciate-taka. Kakua ni beca na ka lalai e rawati mai vale. Kemuni saka na turaga na marama, kakua ni beca na ka lalai mai vale. Eda duidui o keda. Da duidui. So na vuvale rawati ira sara, so vei keda qo. Eda sega ni tautaumata. Levu na gauna keda sa via compare-taki keda vata kei ira tale so, sega. Ko na ka lalai e rawati mai vale, appreciate-taka na Kalou. Vakarokorokotaka na Kalou. Vakacaucautaka na Kalou. Baleta o koya na vakayagataka na ka lalai qo me katuba na nona vakatakila na nona iukuuku. E vakayagataka o koya na lima ga kei na rua me ra kana kina na 5000. E rawa ni cakava tale ga o koya e so na denari. Da vakavinavinakataka na Kalou na veika lalai eda rawata. Oti vaqo dua na macawa, rua na macawa, dabe vakavuvale. Veika bless-taki keda kina na Kalou, da vakavinavinakataka. Vakatubuicotaka na Kalou. Vakatubuicotaka na Kalou. Sa rawa vua me vukica na wai me waini. Sa rawa vua me vakayagataka na lima ya rua me kana kina na 5000. Sega ni vakatarotutaka ni rawa tale ga ni vakayagataka na Kalou na ka lalai ko rawata na siga qori me tekivu kina na Kalou. Sa sega, sa meca na waini. E rawa ni vakayagataka na Kalou nomu sega. E rawa ni vakayagataka na Kalou nomu ka lalai. E rawa ni vakayagataka na Kalou nomu beci beka, nomu sega ni dua na ka. Me tekitekivu na nona cakava na cakacaka mana. Me vaka e kaya Joni 2:11, ai tekivu, ai vakatekivu ni cakacaka mana. Levu na ka lelevu e cakava vei keda na Kalou. Keda ga na kena ki. Ia meda tekivu mai vale. Sa noqu masu veitataunaka. E dua na ka meda sa vakabibitaka na gauna oqo, noda lotu vakavuvale. Meda qaravi vinaka na noda lotu vakavuvale. Sa tekivu tiko na vuli, sa tekivu na cakacaka. A na ga na mataka, toso. Sota ga mai na yakavi, vale ga, sa da moce. Wale mai na cakacaka, wale na vuli, qito mai koronivuli. Nuitaka ni da na vakayagataka vinaka na 10 na miniti, se 20 na miniti, se 5 na aua, se 1 na aua, noda dabe ka viri mata vata kei iratou na gone. Levu na gauna so na veivosaki sa tu qo i vale. O vosa lalaga, o na vosa lalaga, o ratou na gone tu vosa lalaga. A tu qo so na ka. Iko sa vosavosa tu ga mai na siga. Nana sa vosavosa tu ga mai na siga. O sa tukuna so na ka qo, qo, qo. O tata sa vosavosa tu ga mai na lalaga. O na sa, o gone sa vosavosa tu ga mai na lumu. Dabe, viri mata, da veivosaki ena matanavotu. Mai na tebe ni gusumu ki na qara daligana. Mai na matanitu mai loma ki na matanitu mai loma. Upside down-taka o koya na sakasaka ni sa meca na waini. Sa waini e gunu vinaka cake mai vei koya na waini ko koni tiko. Ko ga na lima kei na rua ya sa kana kina na 5000. Ka vo tale yani. Yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa masu vinaka vakalevu na nomuni vosa. Keimami sa vakananumi tiko ena mataka edaidai, ena solevu ni vula vou ni vula o Feperueri, kei na dua na vanua keimami sa tekivu kina. Samaki vinaka na matanitu mai vale. O ni tekivu kina na Kalou vei keimami. Dolavi kina na mata i Atama me kila o koya na bula. O ni vakayagataka tale ga na mata ni cakacaka mana, mata ni vakatakilakila e vakadautaka o Joni ena soqo ni vakawati, mo ni vakavulici keimami na Turaga na bibi. Ni keimami sa okata me ka bibi na bula vakawati, na bula vakavuvale, neimami vuvale na Turaga, ka bibi e matamuni. Maroroi na tutu vakatama vakatina vei ira na luvei keimami, na cakacaka, na veisusu. Ena kena vakasama keimami sa rogoca. Keimami kerea na Kalou na Yalo Tabu na dau ni veivakavulici me tuberi keimami ka vakavulici keimami. Lako cakacakataka na nomuni vosa me vaka keimami sa wasea edaidai. Keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula.